Tripon kasubong aga ang pamilya kang OFW, dating OFW, scholars as in personized kang Overseas Workers Welfare Administration Bicol. Sa pigkondusir na Gender and Development Health and Wellness Program kang ahensya sa Rawis, Legazpi City. Sa pagtripon, pigtukduan ang mga partisipantes kang manibaybang lay, asin kang sa indang mga derechos, urog na para sa mga kababaihan asin kaakian, siring sa kung ano ang dapat gibon in kaso mabiktima ning pangaabusong pisikal, sexual, psychological, asin economic abuse. Saro sa nagpartisipar ang 56 anyos, asin dating OFW na si Maria Teresa Ereno kan San Roque, Legazpi City. Istorya niya, sa 15 taon niyang pagtrabaho bilang domestic helper sa ibang nasyon, nagkapirang bes naman da siyang naka-eksperyensya ning pang-aabuso sa iyang amo. Kaya dakulang bagay ang sa iyang naukudan sa nasabing aktibidad na mahihiras niya man da sa ibang tao. Sinistik ko na yung knowledge as a woman kasi may 4 akong anak. 3 lalaki, 1 babae. So, I'm very concerned for the family code kasi lalo na nung nagplano akong lumabas ng bansa, need kong i-secure ang mga anak ko even though na nandyan ang ama nila dahil hindi natin masasabi na ang pamilya ay perpekto at ang community ay perpekto. Si Tatay Christian na agum ning sarong OFW, ugma na may mga siring na pa-seminar ang ahensya para sa saindang may mga kapamilyang nagtatrabaho abroad. Mas natatawan nin halawig na pagsabot ang mga tao, like ining mga participant ko niya na inipalan ang mga bagay na dapat gibuhon or mga ginigibo sa particular sa mga aki or sa mga agom or sa mga kababaihan. Sigun kay OWA Bicol Director Zinaida Ramos, ang nasambit na aktibidad ang pakikisumaro maninda sa selebrasyon kang Women's Month kunya na bulan, kung saan taon-taon talaga ninday ning pigigibo bilang pagtaong onra sa mga sakripisyo kan sa indang OFWs. Hindi naman po lingid sa ating kaalaman na karamihan po ng ating mga manggagawang Pilipino ay mga kababaihan. So gusto ho namin na sila po mismo ay mabigyan namin mga educate yung kanila pong mga pamilya tungkol po sa batas na ito. Ito po ay para sa kanila ring protection at kaalaman din po. Katakod kang selebrasyon, nagkaigwaman ng Sport Fest ang mga partisipantes asin staff kang ahensya. Nagkaigwaman ng pasumba, asin manibaybang pakawat. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.